Hus. Iya, Nyoman. Oke. Adi mara mana? Mara, betul sih, mara mana? Mangkin nepun pengumum di banjar. Nepun sih nepun, tapi mahap maca sing bisa. Pék éwa. Jang éwa. Ini nyonyo rakyat belog-belog ceramahné uwug gumi. Jang uwug. Belog rakyat é. Ada unduk rakyat belog nguwugang gumi. Sing nguwugang gumi ngurus awak sing bisa nak belog. Jang itu. Mau ci nolih TV-TV itu, né korupsi miliar-miliar itu, ada nang kocong itu. Ada nang belog-belog itu. Oh, nyora duag-duag itu. Duag napa ngon belog-belog timpal. Timpal belog, belog-belog, jangan timpal belog. Ya, dadi pemimpin, mimpin rakyat belog paling aluh. Tunggu. Nah, awak memungi pemimpin itu dané ngiring ajahan mangkin nggih, masaut pa rakyat. Nggih, Pak. Itu ya udah belog. Lon mangkin nggih. Nah, Pak, on nggih kan nah kan. Mau mimpin rakyat duag. Itu dané ngiring mangkin ngajanan, masaut rakyat. Nggih. Apa paling ngajanan? Apa lo itu? Apa man? Ngelon nggih ngoné. Apa beda kelod jak kaja é? Oh, lawah nama cokrak. Oh, yan belog polos, belog kaku, Nas. Yan bo misi kaku, onyo jelék. Belog kaku jelék, duag kaku bin jelékan. Nah, jani mesiat gumi nyang renang. Nyang renang. Sang kalau prokotono ngerenang, kalau prokolo ngerenang, pati-pati ngerenang, delem pro ngerenang, ci bareng. Wah, jang, jang. Jiwa barang itu. Man, Man, terus terang, Man. Dol, Man, salah sampi, Man, jang barang itu, Man. Bocah senepo nunduk, Man. Sangat ci belongan kén warung. Betul, itu. Ci barang itu, senepo nunduk kan lagi. Sing jangan itu. Lagi kan lagi itu. Betul, nah. Maro jelék hasil cing lingkung orang sing barang. Ganjil wong hasilné. Ci besi malu menék lima, cang renang. Itu beci. Jelema-jelema model-model cara cai nak dasar sapu waras nya. Wah. Raga dong jejeh sang tukang dengkik, nah, malun gitu. Kok cepuk muka nyangat dengkik, yang dia dengkik, raga dengkik, kengkeng nawa gitu. Selamat diri, raga, jang yo lawan. Wih. Gering tuh, saya tuh heran kan, sing time terus sing ngeruwet. Mungkin sing ngeruwet. Bin man munyi jelék-jelék, lén otak mula stres sing jumah. Apa masalahné? Bon 6 bulan pesing lagai nih, honor gini. Penganggur 6 bulan nih. Nganggur? Ah, malah sing ngeginan. Biasanya sing ujang biasanya ganti sonen nganggur nih. Nyopir. Nyopir bis. Aing lenang. Nyopir lenang maksud itu. Enggak jadi bang di lenang oleh motor lewat. Ini kan Cinawang dék anu. Apa nawangan? Anu, apa dan tu? Liu Cinawang koneksi-koneksi deng lah tulung jap, alin jap gaé nih, panglah gén. Ci, apa taman ci? Masuk sing. Wah. Sing kén oleh gaé sing masuk. Boleh sing dang oleh gaé depan hari sing makan. Kok bain, kerikil bain. Jadi buat sing masuk, gaé sing masuk nah, Bang. Oh, ada, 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 ada. Tenang, tenang, tenang. Pegawai negeri besing, besing idang, besing lah jasa, sing besing idang bau. Jadi kena nah, wiraswasta. Podo. Anu tukang pijit. Tukang pijit. Apa pijit alternatif patin tukang jadi itu hal itu tuh berjamuran tuh pijit-pijit itu. Pijit refleksi itu. Mungkin carane. Saya orang ci, ya, ada nama pijit tuh yang sakit dhuwur tuh di kaki alih tuh, itu cik penyakit tuh. Oh, di Jogja cik itu selak gitu. Masuk itu berjalan pijit refleksi dan tuh. Aman sing tukang pijit, tukang parkirnya. Ah, lu tukang pijit, Bang. Ini tuh. Bang manyelak titik. Wah. Ini mah jorok nih. Ujang jorok, Ci, terus alih titik-titik nih, tepuk-tepuk itu celak tuh. Tuh asana aluh tuh. Tuh, kéweh tuh, sejak kéweh, gering kéweh tuh, jajung. Ujang kéweh. Aduh, jak, pembedik enti berpikir, nasi belengar, bin berpikir keras, mapelut lengar, eh. Nomor batu, soalnya aku.